Цӕгат Ирыстоны ковидӕй чи фӕрынчын, уыдоны нымӕц у 3197. Ивгъуыд суткӕмӕ сыл бафтыд 46 адӕймаджы. 2537 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Рынчынтӕн медицинон ӕгъдауӕй ӕххуыс кӕнынц дохтыртӕ. Лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы, рынчынтӕ хӕстӕг кӕимӕ ӕмбӕлдысты ӕмӕ ныхас кӕимӕ кодтой, уыдонмӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ковиды аххосӕй республикӕйы фӕмард 58 адӕймаджы. Фӕсарӕнтӕй чи сыздӕхт ӕмӕ дохтыртӕ кӕмӕ кӕсынц, уыдоны нымӕц у 842 адӕймаджы. Карантины хыгъдӕй ист адӕмы нымӕц та 7326 адӕймаджы.